O Sian! Be? Dwi'n gallu fflio. Na dwt, dwt ti ddim. Yndw. Na dwt. Ti eisiau proof? Gwaed ta. Sbia. Mae hwnna'n 100% fake. Mae hwnna'n 100% gwir. Na, di dydio ddim. Oedd. Ti jyst o fosio amser fi o'n. Be? Was... Oh, na, Osian, come on. Oce, just os o ma. Osian. Edydd. Dos o ma. Be sy'n neud? O, sbio'r fideo sgwylio fi. O, ni fi o. Ie. Hedydd, mae hwnna'n fake a ti methu fflio. Dwi yn gallu fflio, Osian. Ti methu fflio Hedydd. Osian, dwi'n gallu fflio. Osian. Dwi yn gallu fflio. Hedydd, faint o weithiau dwi wedi ddeitha chdi? Ti ddim yn gallu fflio. Ella mewn plans a bethau, ond ti methu fflio, oce? Oce, then. Ti sti neud fi neud hyn.